kũteta kũvatwa kũtwaĩĩsya wĩa woo, kũnenga ũthei kwĩyũmbanĩsya ndambũka ya Ruto. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda nũe kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwanya. We nũkwona atongoi ma ũlei mayĩkala vamwe nginya 2027 o tondũ methĩĩtwe maiweta? Nũkwona atongoi ma ũlei mayĩkala vamwe nginya 2027 o tondũ methĩĩtwe maiweta? Wĩtũma ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩee wĩatĩanĩsye na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ. What should happen, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Kesho vijana mjitokeze. Mimi ningetaka waonyeshe exactly how they are going. Wanawake wasumbuliwe kule. Hatutaki mauaji. Hatutaki mambo ya goonism in Africa, in Sudan, na huku nyumbani. Tunajua kwamba kikundi cha RSF hata huenda, and we are investigating this matter positively, quickly, huenda pengine wao wanapatiwa silaha za IEBC yĩkwatĩw'a kwambĩĩsya ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni ma kula kuma matukũ 29 ma mwei ũũ wa kenda nthĩ ya Kenya yonthe, ateo isionĩ ila ikwĩkwatĩw'a kũtwaĩĩsya ũnyuvani mũnini kwĩ mweinĩ wa 11 mwakanĩ ũũ. Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Robert Mũtukũ. Amwe ma atetei ma aki sya ene nthĩ vamwe na ene nthĩ kuma Mumbuni North nĩmakũlya ateti ala meũtambũka kĩsionĩ kĩĩ na kũtwaĩĩsya mbũmbano sya kĩũteti methĩwe na kĩkĩo na ndaĩa kwa atongoi ala angĩ na kũtwaĩĩsya ũteti wĩ na ũima. Ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmakosoa vanene ũneeni wa atongoi amwe ma atongoi ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na ala matwaĩĩsye ũteti woo kyumwanĩ kĩĩ na maumanga atongoi ma syama ingĩ. Maikũlya ateti asu ma Maendeleo Chap Chap kethĩwa mena mũvango wa kuma serikalĩnĩ ya Kenya Kwanza maume vate kũuma atongoi angĩ syamanĩ ila ingĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Maineenea vaa kĩsionĩ kya Mũngala, ene nthĩ aa nĩmaelesya kana ũteti nĩwaĩlĩte ũtũĩwa wĩ na ndaĩa na mũuo, maikosoa ũneeni wa oyu, na mũno mũno wa atongoi ungu wa mwavuli wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Kwoou twendaĩa leaders maitũ asu matongoew'e nĩ Mwengi Mũtuse. Ethĩwa meenda kuma kyamanĩ kana meenda kuma silikalĩnĩ, maume o mbola mate kũtũmĩa Kawaya ta scapegoat. Vaa Mumbuni ithyĩ tũieteawa leaders, nithyĩ tũsakũaa leaders ila tũkwenda. Na nĩtwĩsĩ twĩ na Misi, nĩtwĩsĩ twĩ na Wambua, nĩtwĩsĩ twĩ na Kĩsoi, na ala angĩ mekwĩtya kĩvĩla. Na no ithyĩ tũkasakũa, nũndũ kula ya Mwengi nĩ ya Kibwezi. Ndakakũnĩa vaa Mumbuni North. Nithyĩ tũkakũna na tũisakũa ũla tũkwenda. Kwoou aeke kũete commotion isu na kaũ mwingĩ ũla ũkũtũetee ithyĩ tũikwenda. Na alũmwe ĩ nthĩ Kibwezi. O ĩvindanĩ yu, nĩmaendeea na ũthingĩla kana ve na vata wa ene nthĩ na atongoi ala mekũka ũtwaĩĩsya maũndũ ma ũteti matwaĩĩsye ũteti ũsu vate ũseleke, numano kana kĩvũthya. Nũndũ nĩnĩsĩ vaa yu vaendee siasa, nũndũ tũkakũna kula Novemba, ĩtina wa mũtũtia Mheshimiwa Kavũũ amina kũtũtia, nĩtwenda ũreplace MCA witũ. So nĩkũlya ateti maikaete ũteti kĩla ũndũ w'onthe, nũndũ nĩtwenda maendeeo. Ona ethĩwa maumĩte kwa mũndũ ona wĩva, maikoka ũvũa syĩndũ ila sya maendeeo. So twĩkũlya ma emulate mwĩkalo ũsu wa Mheshimiwa Kavũũ. So twĩkũlya o kwa ndaĩa, tũyenda siasa sya kaũ, nĩ mbĩtu nĩ wakati. Ũũ ũũka o mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa atongoi ma Maendeleo Chap Chap kũtambũka Mumbuni ya ĩũlũ, vala manonekie maimwĩkĩsya ndeto mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV. Two term wa kũmanthĩa President William Ruto term wa kelĩ ũsumbĩnĩ wa 2027 nĩ ĩvindanĩ yĩĩ ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta na ndongo United Opposition siendee na kũlũlũmĩĩlya serikali ya oyu yĩendee na kũmumĩsya mwene nthĩ kuma yalika kĩvĩlanĩ na no nginya yĩnũke 2027 ũtetinĩ oyu wĩ nguma wa one term. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Na ũvingwa vuvu. Na matũkwa, matwa makũlũ matwĩa anga mũsumbĩ Ruto nũkwa kũno. Na oka masicho theu, masicho kya ũnini. Na ndũkambe ũthũkũma ĩla mũsumbĩ ũkoka. Nĩmaweta kana ve amwe moo maminĩte kũkwatwa nũndũ wa kũendeesya ũtandĩthya woo ũthyũnĩ wa mũsyĩ wa Kitui ũte na mwamũlo wa maovisaa ma ũtheu, na imewete ĩtambya ĩĩ nĩ ya kũmavinyĩĩa kĩũkwati na kwonzya viasala syoo. Nĩ vaa kwondũ wa thĩna wa andũ ma health. Methĩĩtwe metũthĩnĩ matukũ maingĩ, na twĩsĩ metũthĩnĩsya kyaũ, na mekumya point ĩtonya ũtuma twathũkũma. Nũndũ ve kĩndũ manatwetĩkye tuvuti, manatwetĩkye twose nĩ valũa. Maũka kũtũthĩny'a mana. Na twatwaa mbee, ve kĩndũ tũkwĩtw'a, twĩtw'e mbesa, na tũkĩtumĩthya kyaũ, na tũkĩ tũkosete ata. Yu, twĩkala tili mpaka ĩndĩ. Mũtũtetheesye, mũtũtavye kĩla kĩna thĩna, na twende yu mpaka ĩndĩ. Nũndũ ithyĩ tũkasomethya syana, tũi na mbesa, tumasya mbesa vu. Mũndũ aĩ tweli yake, ĩtu nĩũthũkũmaa. Nde vandũ vangĩ umasya mbesa, mũtũ atĩka ata? Nĩkwĩthĩwa atĩ, tũkatha ĩla mũsumbĩ kuma kũno, na kĩtambo mũsumbĩ ume kũũ tũkaĩsaa kyaũ. Nĩmaendeea na kũkwatĩlĩla kana ĩtina wa kũũngamwa kwa viasala syoo, silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyaĩle kũmony'a vandũ vangĩ va kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo ethĩwa maikwendeka maithyũũka ũthyũnĩ wa mũsyĩ wa Kitui nũndũ wa kwĩyũmbanĩsya ndambũka ya Mũsumbĩ William Ruto kauntinĩ ya Kitui. Na twĩna kyaũ tũsoma, twĩna lendi tũkwĩva sukulu, twĩna lendi tũkwĩva, na twĩna maloni twosete kũna kũndũ. Kuma ĩvinda yĩu twĩsio tũkaĩsaa kyaũ, na tũkeeka ata, na twoka kũona nginya ala mamakwatw'e tũkwĩtwa faini wa mbesa mbingĩ. Yu andũ ano ma nini moka metũkwata, na twĩsĩ matũkwatĩa kyaũ. Takwa yu nĩna syana syĩ sukulu, nĩngwenda kũya na nĩngwenda kwĩkwona, na vai ũndũ tũkwĩka wĩva kana va. Yu twenda mũtũtetheesye tũtonya kwĩka ata. Nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa twakwatwa tũimanya tũkwatw'a kyaũ. Ta yu nyie na syana syakwa silye mũsyĩ, ndyĩ na mbesa sya kwĩka ũndũ kana kyaũ. Yu twakwatwa tũtwawa vaa mbee na tũũtavw'a kana kyaũ kana kyaũ. Twĩkalũ mpaka ĩndĩ, na vai nayo tũtonya ũtethya. Maũtũtavya nũndũ wa mũsumbĩ nũkũka. Thĩna nũndũ wa mũsumbĩ nũkũka. Ĩĩ, na vai na ũndũ ũngĩ tũtonya ũtethya, maũtwony'a ũya ũngĩ tũtonya ũtethya. Makatwony'a ũya ũngĩ no tũũngamye ũũ witũ. Kyaĩ ve na other issues. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. We nũkwona atongoi ma ngalĩko ya ũlei maikala me vamwe nginya 2027 o tondũ methĩĩtwe maiweta? Nũkwona atongoi ma ngalĩko ya ũlei mayĩkala na ngwatanĩo ĩsu me nayo nginya 2027? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwakasya ĩĩ no mbaka makwatane nũndũ kyaa kĩmwe kĩyũaa ndaa nĩ Mũtinda kuma Mathatanĩ. Mũtongoi TV yĩ mwa tondũ kĩla mũndũ nũnoetwe nĩ ũvũngũ, na Mũkamba wa tene aisye ũvũngũ wĩ maaũ makuvĩ nĩ Buda Katanga. Mũtongoi TV nĩ mũtongoi Pato nĩ kaa wa sukari. Nĩona maema ũsakũa Kalonzo metĩwa me moka nũndũ onthe nĩmeũmelelya kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ mata. Ĩndĩ maema ũsakũa Kalonzo makeew'a ta makalw'a. Mũtongoi kuma Mwani. Ũngĩ akasya no mbaka mekale me vamwe kũmũveta Ruto nĩ Stanley kuma Mathatanĩ. Makwatane nesa me vamwe nginya 2027. Duncan Kilonzi kuma Umoja. Masi kutoka Kibauni akasya no, na ũngĩ akasya thĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkombanĩisye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo, na twathĩnĩa maũvoo maitũ vau tũkĩtha ĩndĩ. Twendee na ũsoma maũsũngĩo maku ma kana we nũona atongoi ma ngalĩko ya ũlei maiendeesya ngwatanĩo ĩla me nayo nginya 2027. Nĩtũsyokethetye. Shukisha! Cash out in style with improved Odibet Cash Out. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Mbee wa athũkũmi 30 ala mathũkũmaa wĩa wa kũvanga mavia na kokoto lelinĩ wa matukũ aa wa SGR kĩsionĩ kya Mũtitũ wa Ndii kauntinĩ ya Makueni na Kanga kauntinĩ mũtũi ya Taita Taveta nĩmatwaĩĩsye maandamano nza wa kĩsese kya mboki isu mũsyĩnĩ wa Mũtitũ wa Ndii maiteta contractor ũla wamanengie wĩa ndethĩĩtwe aimaĩva kwa ĩlungu ya myei ĩlĩ. Yu ona ĩtina wa kwĩkĩa mwĩw'ano wamo kũĩvwa kĩla mũthya wa kyumwa. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala athũkũmi aa matwaĩsya mĩatĩanĩo nza wa station ya SGR mũsyĩnĩ wa Mũtitũ wa Ndei kauntinĩ ya Makueni maiteta contractor woo kwĩtha amathũkĩie na atethĩtwe aithukĩĩsya kĩũũyũ kyoo na kũmaĩva. Vala menda mũvĩa wa ũkui vaa nthĩ ya Kenya kũlikĩla katĩ kũĩkĩĩthya nĩmakwata ndĩvi syoo. Tunafanya kazi hapa kwa SGR. Tumefanya karibu miezi, saa hii ni mwaka inaisha. Sasa tumefanya mwezi moja, tujalipwa. Saa hii tunaelekea mwezi wa pili, tunadai pesa. Mkubwa akipigiwa simu anasema anatuma pesa kidogo, mahali watu wachache wanakulanga, walipe ndio waendelee kukula wakisubiri pesa. Saa hii amesema pesa hakuna. Na saa hii tunataka atupe pesa yetu, si tumwachie kazi yake yote. Tutaki pesa nusu, pesa yetu yote. Yote. Tumwachie kazi yake. Kwĩanana na athũkũmi aa nĩ kana meekie wĩw'ano na kambuni ũla ũmanengete wĩa wa kũtũngĩa mavia ma kokoto lelinĩ wa SGR wa Saraj Investment Limited wa kana makaĩvawa kĩla mũthya wa kyumwa. Ĩndĩ oyu vavĩtĩte vakuvĩ myei ĩlĩ matakwata ndĩvi syoo na kwĩtha methĩĩtwe mayĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ kwa kũvanga kokoto kĩsionĩ kya Kanga kĩla kĩ katĩkatĩ wa mũtitũ wa nyamũ wa Tsavo. Hakuna kazi, hakuna pesa. Yaani hatujui tunaweza fanya nini. Na tunagandamizwa, maanake sasa hivi tunasema tukapimiwa kazi. Hakuna mtu anajitolea aende akapime kazi yetu ile tumefanya. Maanake kila mtu amechoka na hataki kazi. Tunataka tupate haki yetu, tuondoke, twende tukatafute kazi mahali ingine. Familia yetu wanatupigia simu, wanatuuliza pesa, sisi ni kama hatuko kazi. Yaani tumefika mwisho. Punda amechoka. Punda amechoka, tunataka jue tunaweza saidika aje. Fanya hapa SGR. Kanga Station. Kanga Station, Tsavo. Pale tunakimbizana na chui, simba wako pale na hatulipi pesa. Sasa tunataka tupe pesa yetu yote, si tumwachie kazi yake, atafute wafanyakazi wengine. Tumechoka, hatukuli. Tumemaliza karibu mwezi saa hii, hakuna pesa, hatukuli. Na akipigwa simu saa hii na wakubwa pia hao wetu, ashiki. Sasa tunataka pesa saa hii. Nzikayo sitũ sya kũneena na mũnene wa kambuni ũũ wa Saraj Investment Limited kũkwata ũsũngĩo kũkonya kĩlengesi kĩĩ na asya matunda. Ĩndĩ mbee wa kũneena na athũkũmi asu matũelesye mathĩna moo, amwe ma anene ma kambuni ũsu mendaa tũikose kĩĩo kĩĩ kya athũkũmi moo. Na haujaiongea na mafundi, yeye anakujanga anapita tu. Anasemanga hana wakati wa kuongea na mafundi. Yeye ako na wakati wa pesa ya kununua simiti iko, lakini yetu ya kutulipa hakuna. Sasa hii ni pesa yetu, tumwachie kazi yake. Ile kazi yote yenye kuna key yenye yote, yote tulipe pesa yetu sisi wenyewe. Mũtongoi TV kuma Mũtitũ wa Ndei kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ ũmwe asya, kwĩanana na uchumi na ũndũ Akenya meũlalamĩka, Ruto nĩ one term, nĩ Stephen Kathoka kuma Mombasa Mazeras. Mũtongoi TV yeye, nũndũ mayĩthĩawa me serious, meyendaa mo ene nĩ Mama Boys Kalembe. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 ma kana nũkwona atongoi ma ũlii mayĩthĩwa na ngwatanĩo ĩsu menayo nginya 2027. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3 ndatĩka nĩte vaasa wĩkwatĩane nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Sharon Ndinda nĩwandethesya kũnenganĩlya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩnĩtawa Betty wa Mwania.